Hey, what up, besties? I'm back with another video, besties. Aquí andamos en un parque que se llama Whatcom Park. Aquí es aquí en Washington todavía, besties. Está hermosísimo. La otra vez vinimos, ¿verdad? Hace años vinimos, pero como todavía no era una bloguera, pues no hice vlog nada. Nomás puse en mi puro, parece que era Snapchat antes. Pero miren, besties, as soon as you walk down, miren qué bonito se mira la agua. Eso es lo que yo siempre he querido ver, agua. Le dije yo, llévame a un lugar que tenga pinche agua, porque ya me cansé de montañas y montañas y montañas. Y miren. Morning. Miren qué hermoso, besties. Look at that. Eso sí me gusta. That is so fucking nice. That is really, really nice, besties. I love it. Also, el park está bien grande. It's like literally very, very big. So, nunca acabo. Oh, I want to show y'all, besties. Aquí, esta va a ser mi favorita parte de todo el video. And I'm going to try to take like a little thumbnail for y'all, besties, para que miren bien padre. Nada más que voy a esperar a mi camarógrafo para que me ayude a tomarme el gran video. But yeah, besties, yeah, make sure to follow me on Instagram under Joe Andres TV. I'm gonna try to have like special videos, extra videos, because y'all know with cameras, la batería nunca es, ¿cómo se dice? Nunca es secure, segura, porque las baterías de la cámara es lo único que caga palo. So ahorita que ya venga Charlie, I'll go ahead and record again, besties, okay? Nada más toma el video así. ¿Ya lo video todo ahí? Sí, ahí está el video ya. Donde se mire la waterfall bien padre. ¿No se ve contigo? ¿Eh? ¿No se ve la waterfall contigo? Bueno, hazte para allá para acá. Así se ve algo, así se ve, mira, así. ¿Se ve todo bien acá? Sí. Miren, besties, qué hermoso se mira. That looks fucking nice. Este es el Whatcom Park, besties. Si un día llegan a andar aquí en Washington State, Whatcom Park, voy a tratar de poner información aquí abajo para que vengan y lo hagan visit, besties. It's super beautiful. La waterfall, if you like water, if you like waterfalls and all that, miren qué hermoso se mira, todo bien soft, donde va el agua bien despacito y luego cae de putazo aquí. Y es lo que hace la waterfall bien mamalona. Y corre todo para acá, besties, miren. Así como las movies. Miren qué padre, para hacernos slide ahí bien padre. Imagine, besties, hacernos slide por ahí y aventarnos para el agua. Fuck. That would be nice. El otro nos congela el culo porque está frío. It is super cold here, besties. Y luego la water just makes it way more colder. Pero miren, parece movie. Aquí, besties, I'm pretty sure si se ponen a grabar una movie de las woods como Wrong Turn o algo, man, tuviera bien padre. Estuviera bien padre, bien scary. Porque este parque they have it open till 10 p.m. besties. So ya se imaginan qué feo se ha de ver aquí de noche. Honestly, si gente y de noche, fuck that. I wouldn't be able to do it. But yeah, besties, you go up, todo para allá para arriba, y son puros trails where you can literally walk, run, do your workout. Hay gente que viene en bici también, en bicicleta. Si te cansas, sienta el culo ahí, te quedas a descansar un rato. Pero sí, besties, déjenme caminar más para enfrente y yo les sigo grabando. ¿Ya está puesto? Sí.
Yeah, I got it. Besties, my favorite place, la pinche waterfall, ya saben, besties. So aquí I'm very close to the water. Miren la agua, que cerquitas está de mí. Literal, si yo me siento, agarro el agua. Nada más que ando así porque te mareas entre tanta pinche montañita y subidita y bajadita y todo el pedo. Pero besties, esos que me conocen saben que I fucking love waterfalls. Eso es algo que no se mira casi nunca en Texas. O si hay, yo no sé dónde están. Pero miren, besties, I can walk more over here, más acá. Y miren, literal, si yo piso más para allá, piso la agua. And that's badass. Quería sentir cómo se siente el agua. Miren, besties, hay otra waterfall allá. Ahí está chiquita. Look at the water. La agua está bien crystal clear. A ver, ¿qué tan fría está? Su puta madre, más helada que el agua con hielo. Fuck. Imagínense, besties, si te llegas a caer aquí o te partes la madre para acá, para adentro, y allá de arriba. Oh, hell no. Te da una pulmonía de poca madre. Pero sí, besties, yo quería que ustedes miraran aquí este water park o este park que tiene waterfall. Pinche spam. Y quería que miraran todo el pedo aquí, besties. Pero sí, ya que miramos y todo aquí, miren qué hermoso. Entonces sí, vamos para atrás. Ojalá y no me parta la madre, porque miren cómo está aquí, besties. Y hay piedras que están resbalosas. Ay. Ya. Ay, ahora arriba. Ay, besties, aquí me da miedo. Me tengo que quitar los lentes porque me mareo. Ay, vamos para arriba, Ay, yo le tengo miedo a las alturas. This is a fucking workout. Pinche workout que es perrísimo aquí. Te vas de hocico, aguas. Ay, besties. Aquí está bien bonito para la gente que le gusta hacer workout en el nature. Miren, ahí va uno con bici. ¿Ven? Aquí todos andan. Ay, besties, todos están bien flaquitos. Besties, me mato yo aquí de marrano. Girl, I'm out of shape. Y bueno, besties, les quería leer aquí un poquito de lo que es la regla Habitat Restoration in Progress. Mira, no pueden usar bicis ni nada. Well, I didn't get that sign. But yeah, besties, this is Whatcom Park. Very nice park. Honestly, si yo viviera cerca, yo viniera a caminar y correr todos los perros días aquí. It's super nice, pero mira cómo tienes que andar. Tienes que literalmente andar con front stoppers y todo el pedo. Ay, ya se me perdió Charlie. Ay, estoy perdida. Con voz de mujer porque así soy mujer. But yeah, besties, as you can see right there, miren qué hermosa esa waterfall. Esa water slide. Eso también me captivó mucho el ojo. Está hermosísimo. But yeah, besties, I think that's it. Ya es todo lo que podemos caminar porque más para allá son puras trails y tienes que andar corre, camine. So, nope. If y'all enjoyed this video, besties, if you did, make sure to like, share, and subscribe. Y los veo a la próxima con otro video. Tengo un video bien mamalón que les voy a enseñar, besties. Lo que voy a subir. No sé si lo voy a subir a hoy o mañana. A hoy es el 8th
o mañana 9. So, yeah, make sure to subscribe, besties. Thank you so much for watching. Y nuevamente, miren la waterfall. Miren qué hermosa. Ay, me da miedo poner el teléfono más para allá porque tengo miedo que me va a caer el teléfono. La cámara, tengo miedo que me va a caer mi cámara. But yeah, besties. We out. Never look back. Always look forward. Bye, besties.